Samelangso, Sarthe Teron arong amekar, Chesong Singnar, Bangalore kamchongdat damji pu pen, nonpu an tame hem chevangvedet. Lakha 14, Korkanthi constituency kaparlo, Samelangso, Sarthe Teron arong amekar, Babu Singnar, lapen Kajek Teronpi atum asopo arta, 28, Chesong Singnar, apiso, aso, api apo aphan che-okangsi, 2016 aningkan Bangalore an kamchongdat damji pura barlo. Lasonsi ningkan hini anke apiso aphan phone pen chingkibomlo. Lapen dorde phophe anta kelong adat anta nanglobomlo. Bonta ningkan hini aphi abangke apiso aso birta kavedet lapen phone ta nang-call ke. Lasonsi apiso Jina Hansepi lapen asopi arta 13, Ladia Singnarpi atum ke mesen birta dojibom pusi chohongbomlo. Bonta pining anke ningkan 8 nangkechoklo. Lasonsi apiso Jina Hansepi sita ahem asor aphan kamatha kesung pen ajok keso cholongloklo. Lapen an chothekthe jundekthelo. Lapu asopi Lydia Singnarpi abang ta apo aphan kachingtung thu-ong amat school ta dundekthedetlo. Lapen arnivang ta mekhri meklang pensi donangbomlo. Api apo lapen apiso asopi atum pen Chesong Singnar nohok le do sitame prapjin pen hem kachevangji aphan choningri padikrimlo. Lapen majok le theklong abang aling sitame labangso 7086616800 a-number along nangpachini-ikvekji aphan choningri padikrimlo. Virvar pen Khorsing Bey report, Kedo Live News. Chesong nang an ajiri ding chongdat dam, dak nangpi do nangpo do, nangpiso nangso do, kosonsi nangkevangvedet, kopi aning angthin do ma ko nangchingtung-ong non ta. Nohok le do tame vangvek nangpo nang. Nangpiso nangso ta, nangpiso hai ta pom ma keso thekdiklo. Mangherak rau. Non ma. Mangherak rau, nepei ta keso. Rak si rak. Vangveji nepei so ta memedet pu. Pu. Oh, pu no. Opo vang-o. Neta nangchingtung-olo. Nangchingtung-ongsi aphuso detlo. Aphuso detlo. Nephi atum anta nangchingtung-onglo. Chothekthedetlo. Chothekthe an po. Do pusitame, dak nangpiso hai ta keso pu amatlo, lasi nangvang pini penap angbong kevangji aphansi nangphan ta nangchoningrilo po. Non ta jo edon erap atum ta nangpiso hai keso ajoine. Bang edon erap atum ta bang keso nangkelang vang vangprelo. Nangsai du do, nangsai khat do, ini do, e-ong do. Ta nang nohok le do pusitame prapjin pen nang penap penapdik angbong sitame nanglevek nangpo po. Te netum kesung ong-ongpo. Si nangphansi nangchokhalo, nangphansi netum te tovar nangcholang pronglo. Lasi nang nohok le do pusitame kevangvekji aphan le kebor-i abang nang, jasemet la nang ke hem nangpalerokji aphan nang kebor-i si kenangsotlo. Lasi nang nohok le do sita, nang chongdat along le do, chotulu along le do, ajat le do pusitame nangkam nangjam chiri bupra nang arbung arphe kechevangji aphan nang bang prapjin pen vang nangpo. Te dak nangpiso hai ta keso ta serious piklo. Lason thakthaksi non itum anta lasonlo choklem thekthe chodam thekthelo ke la keso ajoine pen. Lasi nang nohok le do sita prapjin pen kevangji aphansi nangphansi pinilo tovar nangchodang pronglo po. Sarlo, Chesong, nohok le do ta nang vangvek nangpo, non ma pini penap angbong vangvek nangpo. Neke anpar ke lam ta ningje thek-ut thekthelo ho. Amen ta thannon, anke. Amen ke Chesong Singnar. Ningkan ko-anlo kachongdat dam? Ningkan 7 lo. Ante ahin pen pi puji alangliphan? Nelitum ahin pen puji ke sonlo, soso aphan kosonsi kepavangji ma, nanglitum aphansi nangchoningrilo.